Aloha kākou, ʻo wau ʻo Kepoʻo Keliʻipaʻakaua. ʻO nēia kekahi moʻolelo aʻu i haku ai. Um, he moʻolelo wale kēia, ʻaʻole kēia he kāʻau. Um, akā, e heluhelu ana wau iā ʻoukou i kēia moʻolelo, uh, ka moʻolelo no ka lawaiʻa ʻoluʻolu a me ka lawaiʻa pī. E heluhelu kākou. I ka wā kahiko, ua noho nā kanaka ʻoluʻolu i Hāna, Maui. Ua kahe mālie ka wai mai uka mai i nā ʻauwai ai ke kahakai. I nā loʻi i kupu ai nā kalo ma kahi o nā ʻoʻopu e ʻauʻau i ke kahawai. Ulu maikaʻi nō nā mea kanu a pau ma kēia ʻāina momona. Ma laila i noho kekahi kāne ʻoluʻolu ma kahi o Puʻuiki me kona ʻohana. ʻO Kaʻimi ka inoa o kēia kāne. He kanaka lawaiʻa ʻo ia a loaʻa nā iʻa iā ia i nā lā a pau no ka ʻai ʻana o kona ʻohana. I ke kahakai āna e aʻo ana i kona hoahānau i nā mea ʻoihana lawaiʻa, ʻo Kamaloheʻole kēia hoahānau. I kēia lā i hele ai ʻo Kaʻimi i kai i ka pō o Kāne no ke kiʻi ʻana i nā iʻa moi. ʻO Haneʻōʻō kahi a Kaʻimi i lawaiʻa ai. ʻAʻole ʻo Kamaloheʻole e hele pū me ia, no ka mea, ua moe ʻo ia ma ka hale. Moloā loa ʻo Kamaloheʻole. Auē! I ka hiki ʻana o Kaʻimi i Haneʻōʻō, nui nā moi i ʻauʻau i kai. Ua kīloi ʻo Kaʻimi i kāna ʻupena ma hope o nā moi. Loaʻa kekahi moi nui wale nō. Ua makemake ʻo Kaʻimi e lawe aku i kēlā moi i kona hale, akā, I ke koʻa ʻo ia i hāʻawi ai i ka iʻa no ka hoʻokupu no Kūʻulakai. ʻO ke koʻa, ke koʻa, ke koʻa a ʻAeʻae i kūkulu ai no ka pāpahi ʻana i kona makua kāne ʻo Kūʻulakai, ke akua o nā lawaiʻa. ʻO ʻAeʻae ke keiki kāne o Kūʻulakai. Ma hope o ka hāʻawi ʻana i ka moi i ke koʻa, ua kīloi hou ʻia ka ʻupena ma hope o nā moi. Ua hala he mau minuke a loaʻa nā moi iā Kaʻimi i kāna ʻupena he nui. Hana nui ʻo Kaʻimi i ka huki ʻana i ka ʻupena no ke kaumaha loa o ka ʻupena me nā iʻa. I kā Kaʻimi huki ʻana i ka ʻupena i ke one, ua lilo nā lau hau ʻōmaʻomaʻo i nā lau melemele. Ma hope o kā Kaʻimi hana, ua ʻike akula ia kekahi wahine uʻi loa e noho nei ma ka pōhaku kokoke pono o ke kai. ʻAʻole ua wahine lā i noho ma laila ma mua o ko Kaʻimi hiki ʻana a i ka huki ʻana i ka ʻupena. I kēlā pōhaku ka wahine uʻi e palaki ana i kona lauoho loa. Paʻa nō nā maka o Kaʻimi i kēia wahine, no ka mea, ʻoi aku ka uʻi o kēia wahine ma mua o nā wāhine a pau a Kaʻimi i ʻike ai. Wahi a Kaʻimi, No hea mai kēia puʻa uʻi kākaʻikahi i ʻōʻili ai? Nani nō ʻo Haneʻōʻō no ke kupu ʻana o kēia pua. ʻĪ akula ka wahine iā Kaʻimi, Hāʻule mālie kou leo me ka ua kilinahe e hoʻokili ana i ka honua momona. I ʻaneʻi kēia pua e ulu nei. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke ʻike i nā pua like me kēia uʻi i nā ʻāina ʻē aʻe a pau. ʻAʻole au i ʻike mua iā ʻoe i ʻaneʻi. No hea mai ka ua kilinahe i hoʻokili ai? Pane ʻo Kaʻimi penei. E kala mai iaʻu e ka pua ʻaʻala e paʻa nei i kaʻu mau maka. ʻO wau ʻo Kaʻimi. No Puʻuiki mai au. ʻO nēia koʻu wā mua i hele i Haneʻōʻō no ka lawaiʻa ʻana i nā moi. Nui nā moi ma ʻaneʻi a nui nā moi aʻu i kiʻi ʻia ai. ʻAʻole hiki i koʻu ʻohana ke ʻai i kēia mau iʻa a pau. Makemake ʻoe i kekahi mau iʻa? Ua ʻōlelo ka wahine, ʻAe. Pōloli nō wau no ka wela a ka lā. Hiki iā ʻoe ke hoʻomoʻo i nā iʻa no ko kāua ʻai ʻana? Wahi a Kaʻimi. ʻAe, naʻu e hoʻomoʻo i kekahi mau iʻa i kēia manawa. Ua hōʻā ʻia nā lāʻau e Kaʻimi a i ka wela ʻana o ke ahi, i hōʻope ʻia ai nā moi i nā lau kī, ʻo ia hoʻi ka lāwalu. Ma hope o ka hōʻope ʻana i nā lāwalu i kau ʻia ai nā lāwalu ma nā lana hū wela e Kaʻimi. Pōloli nō lāua no ka honi ʻana i nā meaʻai ʻono e kuke ana. Ua hala kekahi mau minuke ma mua o ka mākaukau ʻana o nā iʻa a hauʻoli loa nā kānaka pōloli ʻelua no ka ʻai ʻana i ua meaʻai lā a Kaʻimi i hoʻomoʻa ai. Ma lalo o ka hele ʻana o ka lā lāua i ʻai ai a i lawa puni lāua i nā meaʻai no ka piha ʻana o ko lāua mau ʻōpū. Ma hope o kā lāua ʻai ʻana i nā iʻa, pono ʻo Kaʻimi e hoʻi i kona hale no ka hānai ʻana i kona ʻohana. Ma mua o kona hoʻi ʻana, wahi a ka wahine uʻi iā Kaʻimi, Mahalo nui iā ʻoe no ka meaʻai. ʻOluʻolu nō ka ua kilinahe. Inā hoʻokili ka ua kilinahe i hane ʻōʻō, nui nā iʻa ma laila. ʻĪ akula ʻo Kaʻimi iā ia, Inā hāʻule mālie ka ua kilinahe i hane ʻōʻō, i hānai ʻia ana ka pua uʻi kakaʻikahi. Ua hāʻawi ʻo Kaʻimi i kona aloha i ka wahine ma mua pono o kona hoʻi ʻana i i kona hale. I ka hiki ʻana mai o Kaʻimi i ka hale, hauʻoli ka ʻohana no ka no nā iʻa a Kaʻimi i lawe ai he nui. No laila, ua kamaʻilio ʻo ia me ka ʻohana e pili ana i kona lawaiʻa ʻana i hane ʻōʻō ma hope o ko Kaʻimi ʻohana ʻai ʻana. Nui nā mahina i holo ai a Kaʻimi e lawaiʻa ana i hane ʻōʻō, a i kona kipa ʻana ma laila, ua ʻike ʻia ua wahine uʻi lā, a hānai ʻia ʻo ia e Kaʻimi me nā iʻa i kiʻi ai. Hoihoi nō ʻo Kamaloheʻole i ka ʻike ʻana i ka wahine uʻi a Kaʻimi i kipa ai, a makemake nui ʻo ia e kiʻi i nā kini iʻa. I kekahi lā i inu ai ʻo Kamaloheʻole lāua ʻo Kaʻimi i ka ʻawa he nui, akā, ʻaʻole i inu nui ʻo Kamaloheʻole. I ka ʻona ʻana o Kaʻimi no ka ʻawa, inu ʻo Kamaloheʻole i ka wai i kona pū. I ke kakahiaka aʻe i ala ai ʻo Kamaloheʻole, akā, ua moe ʻo Kaʻimi no ka inu ʻana i ka ʻawa i ka pō nei. Ua hele akula ʻo Kamaloheʻole wale nō i hane ʻōʻō no ke kiʻi ʻana i nā iʻa a me ka wahine uʻi. I kona hiki ʻana mai ma laila, nui nā moi i ʻauʻau i kai, akā, ʻaʻole i ʻike ʻia ka wahine uʻi loa. Ma laila i kīloi ʻia ai ka ʻupena ma hope o nā iʻa a ua huki ʻia ka ʻupena e Kamaloheʻole i ke one. Ua kiʻi ʻia kekahi moi nui wale nō. ʻAʻole ʻo Kamaloheʻole i hāʻawi i ka moi i ke koʻa no ka hoʻokupu, no ka mea, makemake ʻo ia e lawe aku i ka iʻa no kona ʻai ʻana wale nō. Auē! Kīloi hou ʻia ka ʻupena ma hope o ka moi a ua hala he mau minuke a loaʻa kekahi mau moi iā Kamaloheʻole. I ka huki ʻana i ka ʻupena, ua lilo nā hau ʻōmaʻomaʻo i nā lau melemele a i ʻike ʻia ka wahine uʻi ma ka pōhaku āna e palaki ana i kona lauoho loa. Ua kiʻi ʻia nā moi ʻumi e Kamaloheʻole a hūnā ʻia nā moi e ia ma hope o kekahi pōhaku. Ua kāhea akula ʻo Kamaloheʻole i ka wahine uʻi. Ui! Pehea ʻoe e ka wahine uʻi? Wahi a ka wahine, ʻO wai lā ʻoe a he aha kāu hana? ʻŌlelo akula ʻo Kamaloheʻole, ʻO wau ʻo Kamaloheʻole. Mai pūiki mai. Ua lawaiʻa au i kēia kai. ʻĪ ka wahine, He iʻa kāu i kēia manawa. Pōloli au no ka wela a ka lā. Ua pane ʻo Kamaloheʻole, ʻElua aʻu iʻa wale nō. Makemake ʻoe i kekahi iʻa? Ua hāʻawi ʻia ka iʻa i ka wahine a wahi āna, E hele pū me aʻu i koʻu hale no ka inu ʻana i ka ʻawa. I ko Kamalohe manaʻo, makemake ka wahine iā ia, no laila, hoihoi nō nēia kāne no ka hoʻi ʻana i ka hale o kēlā wahine. I ka hale o ka wahine lāua i hoʻi ai a ua hala he mau minuke ma mua o ko lāua hiki ʻana i kekahi luakele ma waena o nā hau me nā lau melemele. Ua pau ka hele wāwae ʻana i ka wahine ma mua pono o ua luakele lā. Huikau ʻo Kamaloheʻole no ka hale ʻē. Ua nīnau akula ʻo ia i ka wahine, Aia i hea kou hale? ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike iā ia. Pane ka wahine, ʻO neia koʻu hale, e komo mai e kaʻu hoa nohea i koʻu luakele a e noho me aʻu. I loko o ka luakele lāua i komo ai a ua ʻoni nā manaʻo kolohe i loko iho o ko Kamaloheʻole naʻau no ka ʻae ʻana me ua wahine uʻi lā no ka mea nui kona ʻiʻini e komo i kona luakele. Hahai akula ke kāne me ka ʻāwīwī i ka wahine i kolo. Hahai ʻo Kamalohe iā ia like me ka iʻa ʻawa e komo i ka loko iʻa. I ka hiki ʻana a lāua i ko ka wahine hale, ʻī akula ka wahine iā Kamaloheʻole, Eia ka ʻawa, e ʻoī iā ia no ko kāua inu ʻana. Ua hala he mau hola i ko lāua inu ʻana a ʻona nō ʻo Kamaloheʻole me ka ʻawa. ʻOni nō kona manaʻo kolohe no ka wahine i loko iho o kona naʻau, a wahi a Kamaloheʻole i ua wahine uʻi loa lā. E ʻae ana paha kāua i kēia manawa? Pane ka wahine, ʻAe, e ʻae ana wau. Ma mua pono o Kamaloheʻole, ua lilo ka wahine i moʻo nui. Ua kupu nō ka makaʻu i loko iho o ko Kamaloheʻole naʻau. Ua holo ʻo Kamaloheʻole me ka ʻāwīwī, akā, ua kiʻi ʻia ʻo ia e ka moʻo wahine. ʻAʻole i ʻike ʻia ʻo Kamaloheʻole ma hope o kēlā kipa ʻana i ka hale o ka moʻo. Ua ʻai ʻia ʻo ia e ka moʻo wahine no ka mea, ʻo Kamalohe kai pī me nā iʻa a ʻaʻole ʻo ia i hāʻawi i kekahi iʻa iā Kūʻulakai. Nona i lawe aku i nā iʻa no kona ʻai ʻana wale nō. No laila, Mai hana pī. E hāʻawi kou aloha i nā manawa a pau. ʻO ia wale, mahalo nō. A hui hou.